Ita panawan adu dagiti agkalaysa ati napatpateg kadakwada ket ti reaksyon wenno pamadayo dagiti agbuybuya iti seremonya. Ngem saan na daytoy ti impakita dagiti nagkalaysa ijay apayaw. Ngem ket diti kinasimple ti kalaysa binuyugan ti napudno akari iti tunggal maysa. Dayta ti sinukimat ni Diane Monica Tukay. Itatawan, may saka dagiti adu a mabuya iti social media, ti panagkalaysa dagiti social media influencer. Pakairamanan, dagiti gagangay nga individual. Tampok dagiti agkakapintas at trahe de boda. Fully decorated a reception area. Simbaan, kendad dumapay. Ngem, naidumduma ti pakulo ti kasarda Mr. and Mrs. Giovanni Zuniga ken Melody Bakiran Zuniga. Dayta ti naidumduma aparang iti panagrugi ti maysa a kasara. Ti pamilya ni Giovanni kat nagtaod iti apayaw, kani Melody mat kat manipod iti igit kagayan. Nagkalaysada iti April 8, 2026, ijay Imelda Santa Marcela apayaw, iti United Methodist Church, no sa din numang ipasimudaag ti kasarda iti umno a panagmaymaysa, para iti panangbukal iti pamilyada, abinuyugan iti bendisyon, ken dawat ti tunggal dasig iti narimat ang masakbayan da. Iti kasardati na kay parangan iti na desenyoan a pasagad, wenno kareta, kas wedding transportation da anang itulod, ken nang sundo kadakwada iti simbaan. Napalikmutan da ito iti namamari sa sabsabong anang paimbag iti picture perfect da alitrato kas newlyweds. Ken tinwang, amang ipasimudag iti kinaandur ti tunggal pamilya iti anyaman a karit nga ited ti biag. Sigun iti ina ti groom, iso na tinakapanunot iti nasao abanag, tapno may pakita ti nagapuan ti panagbiagda, nga iti na minsan, babaan iti panagtalon ti nagramutan ti kinarangay ti biagda, iti agdama. Ang idea na yun, ma'am, is galing po sa akin. Nung nagpa-plan po kami sa kasal nila, sabi ko, ang gagamitin nila from church to the reception is yung kalabaw at karison po, ma'am. Nung pinaplan namin, ma'am, gusto nung manugang ko ang idea, pero yung anak ko, ang ayaw niya, ma'am. Siyempre, ngayong panahon ngayon, gusto na nila yung mga tigasolinang mga sasakyan. So sabi ko naman, pinaliwanag ko dun sa anak ko na lalaki na para kakaiba yung wedding ninyo at saka ngayon nga po, napapanahon ng krisis, sabi ko, para makatipid-tipid naman tayo, pero ginajoke ko po siya na ganun noon po. At pumayag naman po. Nag-am-am mo ti agsawa iti Facebook, iti 2020, iti koleho da paylaang, sakbay amang rugi ti pandemya. Ti ayan nayat da Mr. ken Mrs. Zuniga, ket nagamaran iti parikot a nagbaalanda a nalabawan, kalpasan ti pandemya. Bayat nga iti dama, ket sangsangwanda ti karit nga ituntun dati oil crisis. Ngem, mangipasimudaag daytoy iti kinaantur amay sa iti pakabigbigan dagiti Pilipino. At damat dagiti daddo mga inaramid da a pagkakatawaan daytoy. Ngem ti turong ti amin, ket pakabigbigan iti umno a panagasawa. Saan lang daytoy awagas iti panagsalimatmat. Ngem, pangipanakkel iti nagapuan a kultura. Mensahe ni Joyce para iti anak na, ken dagiti daduma ang mangayat nga agkasar, ita a panawen ti krisis. Wish ko sa kanila is sana magstay sila stronger, longer, tsaka dapat mag-last yung kanilang marriage. Para sa mga kabataan naman dyan na nagbabalak sa kasal, wag po natin ikahiya kung anong meron po tayo. Lalong-lalo na sa panahon ngayon. Di pa nagkalaysa ket saan laang amay papan iti kawas. Venue, wenno may nga aldaw a selebrasyon. Sarming daytoy iti kinasya asino ti tunggal pares. Naggapuan, ken biag a pinili a bangunan ti masaknan. Honor your roots, kasko na ti dadduma. Ti panagpili iti asawa ket saan laang a para kadagiti agasawa.
Ngem, maidaton daytoy iti buklen a pamilya. Nang runa kadagiti anak iti uneg ti pamilya. Mr. and Mrs. Giovanni Zuniga ken Melody Bakiran Zuniga, pudno a pagwadan, ken naidumduma kayo. Dayan mo ni katukay para iti pambansang TV, iti baro a Pilipinas.